Check, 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 check. Pakai phai. Phat jousen. Keima Hatchungnung Pathen, ka ngailut ka chate vil dingin ka lou touna dalhan, keima ka hung tai. April 9, 2025. Pung 3. Na kah nau, na lhiso nau, keima na bonchan ka hesoh e. Keiman ka janai, kap hih uvin. Lhiso hih uvin. Tuni nangho dinga kipana nikho hi bouve. Hiche lai muna ka thupeh nit a, chonho dinga, tunia lhiso, tunia na lhilon nau le, na kana ho hi, nangho dia kipana nikho joh ahi. Na lhiso na ho uvin keima kipana asodoh tai. Ajeh chu keima kitepna sa ahi, ka thupeh na nit uva na chon teng ule, na galmiteu jong na soh uva ka pansah ding ahi. Keiman kana seisah hi bouve, hijeh chun tun nangho sumang ding le galdo dingin koima cha kipan taponte. Nangho seihu ding le nangho langa pang ding hung kichu tho jo ding ahi tabouve. Nangho vang keima hingjing Hatchungnung na Pathen u, o ja nam mite nahi tah jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu semtwi lah a pat in hitobanga ka kamcheng tah a lhagao va ka vil a ka o ja koima nam aum kha naipoi. Tunia keiman ka lhenchil ka chate nangho nahiuve. Nangho nahiuve. Online a ve ho jong ahi. Online a ho jong kahin geldoh uve. Nangho jong included. Nangho jal a tunia hi, nangho jal a, nangho jal a, nangho jal a, online a ve ho jal a, agu a tahsan ho, ve man lou ho, Pathen vilna tahsan ho jal a. Tunia hi na nam uva ka loupina ka phondoh a, mite hon ka loupina ahin mu ding u ahi. Keiman hitia ka vil sung u hin, chitin namtin lah ka loupina phong nai phong kating, akhang hung chen tin, chuphat le chitin namtin in, ka mi Israel te kana pui banga nangho nam mite ka vilna le ka puina hi. Ka loupina ahin mu uva chitin namtin in, nahin otchat diu ahi bouve. Keiman ka lhendoh, ka mipa le nangho tahsan ho jouse chunga ka lung alhai in, nangho jal in vantil kahin uve. O hattah a kikou o khu na ja lou ham? O hattah a kikou o khu na ja lou ham? Vel nei dong uve. Kholhang asam in, hichu koidang hilouvin, ka vantil ho lah a thanei pen amin chu Michael ahi. Achemjam panin na nampiu chunga hang asam in, hiche nam mite hi koi hijongle adou dinga chu keima toh kisat ding kahi. Atin achemjam nangho a dingin aphutdet tan ahi. Hiche thanei hi vannoi leiset a thilsem dang ho jouse sanga thahat jo ahi. Hiche nam mite chunga gal bol koi hijongle kitopi dinga na chung uva thaneina hiche achemjam phudet peh ahitai. Tuni nangho mi hampha nahiuve, kipah uvin. Sopite, mi hampha mong mong ihiuve. Melmaten tha chimit dinga igon u. Keima tah jong, tuni khu, kum ni chesa May 3 nia chu phaiche ding, hung kile ding. Moirang a tang den ding. Pathen in eihoidoh hi. Chulai a um tampi ho jong, testimony tampi jong isei tauvin, asei nailou ho, Lamka a na um jing lungmong a um ho jong. Ni thum ni li kah chun mi 7000 lang Aizawl ilhun man u ahi sopite ho. Hinlah, Michael Vantil in gal eisat peh jeh uva hi hung kinungle uva. Tuni kho a hi kipana mitlhi longa. Dana mitlhi long lou dinga Pathen in kap hih uvin, kahin umpi nauve tiu ahitai. Hijeh chun, ahithei chan in kap pou te sopite ho. Pathen in eilungset behseh jeh uvin, lungneo a, lhasam a, kingaisia kap ding neidei pouve. Taute. Pakai, kakipah uve tuni kho in. Pakai, nangman neihung vil uva, neidinpi uva, gal neisatpi uva. Tuni kho hi na anga kipa thu sei theina phat a kaman thei u hi, hijeh in nangin kipa thu kasei uve Pakai avel vel in. Nangma dam lhen, nam deilhen te kahi jal uvin kakipah uve. A-o a avil nam kahi jal uvin kakipah uve. Michael Vantil in a gal asat peh nam mite kahi jal uvin kakipah uve. Pakai, tuni kho in lunghem tampi um uving katin. Hiche gal jeh a, angai, ahenga kom, a insung mi, a unau, anu apa mansah ho, tuni lunghem tampi um ding ahi Pakai. Kataopi uve, tuni nikho hi, kum ni masanga kadinmun u kavet u le, tuni kho hi kichat a lungleng vaitah um jong tampi kaum ding u ahi. Pakai, kalhiso nau, kagenthei nau nahe in, Pakai, nanga kingai a lhase lou dinga neidei jal uvin jong namin kathangvah uve. Pakai, nangin neideisahna toh chulai a kading tai. Nangin nam mite koma naseipeh nom ho chu seitan tin keima kahung kilhandoh e. Jesu minin. Amen. Bible chang sim ute, sopite ho. Bible koi koi in hin choi uvam, tuni kho in kavet nom kit e. Lou kona chia, tupeh choi choi hon na Bible dom uvo. Bible choi lou, tupeh choi lou hon. Lou khong ijut diu ahi jeng in na. Jut thei thei jut ding u, bol thei thei bol diu ahi. Bible khat na isim ding u chu, Psalm 24 verses 1 to 2. Ikisim lha diu ahi, ana hol chilchel uvo. Asim masa di kichu diu, kei bouseh in kasei lou di ahi. Psalm number 24 na, chang 1 chang 2. Psalm number 118, chang 8. Asim masa di kichu diu ahi. Anina chu Psalm number 118 na, chang 8 na. Athumna chu Psalm number 33, chang 1, chang 12. Ban neicha in sim ding u ahi, achoi lou hon jong phatah a ingai ding u. Psalm number 33, chang 12. Chuphat tengle Amos bung 3, chang 7 le chang 8. Chukit tengle Psalm number 33 mama, chang 7 apat chang 10 chan. Chule achaina chu Psalm number 144, chang 15 na. Portion ijat kahin sim lhendoh am, ahe he, ijat ham, Bible mun ijat? Mun gup. Amun kibang khat, mun nga, tina ahi. Okay, Psalm number 24, chang 1 chang 2 in sim uvo le, khat in. Chu. Henge, vannoi leiset le asunga um thil jouse Pakai a ahin, leiset le achunga chengte abonchauva Pakai a ahi. Pakai in twipi lailunga leiset asemdoh a, twikhanglen chunga atundoh ahi. Psalm number 118, chang 8 na. 118, 118, chang 8 na. Khat, ni, thum. Aphatai, chan chu hi, chang 8 na bou ong. Psalm number 118, chang 8. Mihem kisonpi sangin, Pakai a kingaidet aphajoi. Psalm number 33, chang 12. 113 verse 12. Psalm number 133. 33, sorry. 33, okay? Single 33. Chang 12 na, khat, ni, thum. A Pathen u Pakai hi kha nam mite anunnom ui. Pakai in amite dia alhendoh mite anunnom uve. Amos bung 3 chang 7 le chang 8. Amos bung 3 chang 7 le chang 8. Khat, ni, thum. Alhatsa themgao ho koma phongdoh masa louvin, Hatchungnung Pakai in thilgon ima tongdoh ngaipoi. Hatchungnung Pakai in thu asei teng, athusei phongdoh lou ding koi um em? Psalm number 33 mama chu in sim kit uvo le. Chang 7 apat chang 10 chan. 7 to 10. Chang 8. Leiset pumpin Pakai ging un, vannoi miten Pakai jabol un. Pakai thusei a konin vannoi akisemdoh in, athupeh a konin thil ijakai aumdoh tai. Namtin vaipi lunggel Pakai in asunoh in, athilgel u gon u tohdoh louna din asutang e. Achaina in Psalm number 144, verse 15. Psalm number 144, chang 15 na. 144, Psalm number 144. Chang 15 na. Okay, 15. Khat, ni, thum. Bang phat chang nam mite chu nunnom hen. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu nunnom hen. Hitobang vangphat chang nam mite chu nunnom hen. A Pathen u Pakai hi kha nam mi chu nunnom hen. Pathen in, mi hampha nahiuve, eitiuve, a Bible a jong akisun e. I Pathen u, hitobang Pathen inei jal uvin, mi hampha le mi nunnom ihiuve. Bible isimdoh jouseu Pathen phatthei boh peh u hen lang. Tuni khoin, sopite ho, chilai a hung din ding hi hahsa kasa lheh jengin phat dang dang sangin taona kahin kiman in, ajeh chu phat dang toh kibang poi. Igel teng le ahahsa lheh jengin, i hoilai a ka paraipi ti kasei ding ham, ti ho jong kagel in, hijongle Pathen in akong kilhan in, tuni khoin Pathen eipeh bang bang isei ding u ahi in. Tuni sei ding u hi, May 3 kiti gal hi itobang gal ham isei jing uvin, lamjat chom chom a seithei ahin. Hijongle, tuni khoa isei ding u hi, hiche gal hin eiho ichan geiya eisuhphah uva, ipi pi imansah uva, ipi pi imu uva, mabana iti hinkho iman uva ikisinsah diu ham ti hi iseidoh nom uve. Sopite ho, amasa in hiche gal hi mihem hon asei teng le jat chom chom in asei in, konkhat holoi chun galmiten igam u adei jeh ahi atiuvin adih in, anina chun hiche hi nam ni kikah a gal, ethnic war ahi atiuvin adih in, abang loi chun hiche gal hi pre-plan, galmiten eimite bol ding mong mong masanga pat a plan ana neisau thil ahi, tin asei uve. Hijongle Pathen in vang hiche gal hi kakounau ahi ati e. Hiche hi ichan geiya ihetthem u hitam, inam pumpi uvin. 2023 June chun Pastor Lee in hiche gal hi ipi ham ti question YouTube a upload ahin bol uvin. Aliu chun amu dan u le asei dan u achom cheh ahi e. Pastor khat in adong in. Tuchan a hi ichan geiya ahetthem u hitam vang kahepoi, hinlah Pathen in vang kicheh cheh lai ho dinga eiseipeh u chu hiche gal hi kakounau ahi. Nanam miteu kakounau nahi. Nanam miteun neisumil tauvin, nanam pumpiun kahin semphat nom uve. Hijeh a gal kaumsah nahi ati hi. Hijongle sopite ho, tuni khoin iti respond ibol uvam? Hiche kom kah lah a hin ichan chan gei gentheina iso tam. Pathen ihetmil jeh u le Pathen ipampai jeh uva ichan vei gentheina ito hitam. Jan hi chun Pastor Reverend Doctor khat in anaonu damlou kivetsah in kei koma ahin puiyin, thuseina neina khat a chun, chulai taona mun thu hi demna thu aseiyin kana he in, kana kivop jing u ahin. Hetthei tah hin amin sei leng nahet diu ahin. Ken jong thudoh kanei in, Pastor kum ahitan jing teng le nang theology line a jong hetthei tah nahi jeh chun, ipi dinmun a i um uva, iti kal ison diu ham, nei seipeh thei dem, na thilmu ipi ham, ati ahile, hichan igenthei nung uva jong kilungtoh theilou te, thil neocha cha kiboi jingjing nalai ho pi hin ipi imu diu ham, kei vang kinepna kanei tapoi ati. Ken jong kaseiyin, Pastor a le Lamka sunga hin houin hijat jat isauvin, gam dang dang jong kachena in, eiho tabanga houin hao jong in i um pouvin. Pastor jong jat dang ho sangin, theological college jong a population toh vet in tampi nei uvin. Nang tabang Reverend Doctor jong tampi nei uvin. Ipi tile ikilungtoh theilou ham? Kilungtoh theilou, ikilungtoh thei pouve itia, hitia hi ingah jeng diu hitam, hopeless ihi jeng u hitam? Nang Gangte Baptist Association Church nahin, nangma ho taokhom dingin mi kou le chun, jat dang ho hung pontin. Pankhom ding itia hile, itaokhom u ngaiyin, lhagao khat a idin khom u ngaiyin. Ataokhom te chu akilungtoh uvin, akilungkhat uve. Nam lamkai hi jongle, hiche chu Pathen in mun khat a eilhenpeh. Kaman patna hin kathep lou jong hi khat diham? Kaman khom ding ham, ahilou le iman khom thei ham? Enge. Check, check. Hiti chun kaseipeh in, kicheh tam. Pathen in neutral place eilhenpeh tauvin. Chulai a hung taokhom uvin, lungkhatna napeh uvinge tiu chula. Ipi dinga nangin lhangphong a nadem thei ham kati chu. Nangho na hopeless uva ahile keiho ipi kati ding u ham? Nangho seisei kahin juipeh u hilou ham? Tua hi kum ni val hibanga kigenthei ta a, nanghon ikilungto theilou nangoh uva ahi a, nathipbeh u le ipi kati diu ham ti chun question kadongin, seiding hepon. Kaseiyin, nademna mun khu Pathen in hung khom uvin, hung taokhom popo le chun lungkhatna lhagao kape ding nahi atiu ahi. Nangho kangaisang tahtah u, naseisei u kajui jing ho loi chun nadem phat uva hi, nam lamkai ho jong hung theilou a hitia hi kilungtoh mo a, ikikhentel u ahitai katipeh in. Hiti chun lungnom mo tah in nakilei in, kivetsah in nahung in hijongle, kanam ngailutna in thu neidohsah, eidohsah ahi. Ahilou langin gel hih in lungset tah in katin. Tichun kakivailhah lhon e, kakikhen lhon e. Sopite ho, hibanga hougut te, houin hao te, ijat le mihon hitabanga einoise u ham? Kalungdong hi, ibola hitia ivaichat u ham? Ijole kahin sei ding ahin, phat chesa nung vet kit taute sopite ho. 2006 MBBS kajil lai chun, Parbung gam a January 6 le 16 ni chun, 2006 ni chun, inumei teu mi 20 lang Meitei hon, thingnoi hon, kichepna ananei uvin, rally iche uvin, Delhi a iche uvin, Chiva iche uvin. Achaina in Rajkhowa Commission kiti khat, lawyer investigation bol dingin office Imphal Hotel a ahung hong uvin. Nasatah in ina boi uvin, hiche toh kilhon chun government in thingnoi mi ho chu sepai hon anodohna kin ahin pan uvin. Igam uva konin nodoh ana hiuve. Chuchu kichai louvin, 2016 gal kipat masang jong chun, nilhah khat chun, inumei teu chapang ni chu Meitei mi sagi in kichepna ana nei uvin, Phaknung kiti mun a. Hitichun ana sugenthei uve. Chuchu kichai poi, gal ahung um tan, May 4 ni chun ihe uvin, May 4 ni a thilsoh chu internet a kiben phat in imacha mu thei ana hitapon. Hijongle khonunga ihet u chu July 19 a video hung lengdoh chu imu uvin, janhi lah jong chun WhatsApp group jouse a thang kit in anommo lheh jengin. Hinlah galmite mi pasal 100 lang lhing deh numei jong jao ho loi in aphoh thip ding umlou hel in Keotol in lam ajotsah uve. Chikal val in deiumlou tahtah thil abol uve. Hiche nikho mama chun isopiu, inunga kum 21 le kum 24 a upa Olivia le Florence, isopi teniu insung hahsat jeh a, genthei jeh a, car wash a sum kilo a, anaoteu lekha simna dinga, chopna dinga sum lo hon teni chu May 4 ni pung 5 pat pung 7 lang chan chu amaho kicha a, a car wash muna kiselna muna chun Meitei pasal hon kichepna ana ganei uvin. Kichepnan pung 2 sung anei uvin. Chujou chun jong atset thei thei atsetpi nalai uve sopite ho. Hiche bang thil gimnei hi lekha kasim jingin, Idi Amin kiti Uganda dictator pan numei ho abolna bou chu kasimdoh in, German Hitler lamkaina a Jews mite chuja 60 lakh, 6 million lhing deh atha jenga jong hitabanga hi numeite kisuhset thu hi akiseipoi. Henge kisuhset aumnan hitabanga tahsa sunga suhset thu hi aumpoi. Kasimdoh kapoi. May 15 nikho in jong 2023 mama chun kum 18 a upa eimi nungah khat jong chu aumna akiselna in a chun Meitei pasal li in agapuidoh uvin gari in. Jatdang miten asel uva, a in uva kisel den ana hi nalai, o den ahi e. Hiche ho chun, Wangkhem Ayang Pali a kiti mun a chun car chun, car dum khat in agapouvin, Arambai Tenggol te khut a apeuvin. Hiche chu Meira Paibi ho koma apeh masat u le Meira Paibi ho chun Arambai Tenggol ho apeh son u ahi. Hiche pasal li ho chun Meira Paibi ho koma chun thahdoh uvin tia apeh dia kilom ta ahin. Hijongle Arambai Tenggol ho apeuvin. Hiche Arambai Tenggol ho chun thinglhang langa aning khat a Bishnupur gam a apui uvin. Mi thum in nasatah in kichepna ana nei uvin, asugenthei uvin. Chujou chun nungah chapang nu chun thi le thi tin aken lai kon in akichom lhai in akilih suh in mol chung ahi jeh chun lamkom a galhung in rickshaw tol khat chun amu in Imphal a hin puilhung in Kangpokpi chan ana lhung in Kangpokpi a ajen u le akhohset behseh chun Kohima langa refer ana kibol e. Hiche chu May 15, 2023 hi. Hiti chun May, hiche chungchang thu ahin, hiche chun akichai naipoi sopite ho. Hiche chu lunghan jeh a thilsoh hita jongle, hita chun kinga ta le kilom ta ahin. I sopiu, Hmar nupinu Zosangkim jong chu 2024 ningkum chun November lhabul lah chu hinte. Hiti chun akho akihal in, ama jong chu thalchang in amaha asuhkhah nung jeng in jong adim pouvin, asuse uvin, anung ama hetlouna dingin atahsa ahalpeh uvin, akhut akeng ho atanboh peh uvin, alhohbu aladoh uvin, plastic sunga akoi uvin, amel hetthei lou dingin asuse uve. Forensic in vang hiche hi kisuse masa hitia kibol ahi ti proof report ape. Chukeu hilouvin, tunaicha in, jan hi dungin, thusoh hiuvin, eimi numei, Meitei toh kicheng khat, phai sunga um nalai, kitah tah a jipa koma um jing nalai chu, bu ne louvin akan uvin, ni thum sung ahen uvin. Achaina in, chilanga, Nambol langa, Bishnupur langa hin pui uvin. Sopi Kabui hon kithopina in eiho koma hung lhung uvin, KKL hon agala uvin. Athusim chu bu ne lou a ni thum kihen a, ajipan jong ajep a, ajepna maha ho jong anung langa dimset ahi. Hiche jouse hi Konsam Monica kiti Meira Paibi lamkainun, German News Channel, DW kiti a khun, "The rape of Kuki women were justified because it is war." Gal lai ahi jeh chun, Kuki numei ho kisukse jouse hi ahi dimong ahi tin asei ngam nalai. Sopite ho, igenthei nau dang dang ho chu ihetsa ahiuve, seilou, sei ngailou ahi. Ini lou, May jing jong chun, within 36 hours, record dungjuia hi 249 charges. Gal kipat tila chu nikhat le keh sung maimai ahi. Houin 249 kihal lhahpi ahiuve, phai sung le aning ning jousea chu. Tun vang 70 lang ahitan, chuteng le sopite ho, ibola numei ho kisuhset thu kasei ham? Tuni kho in mi neimu nem nau vetsahna asang penpen ahitai sopite ho. Gal laiyan kikinan tin, pasal le pasal chu kikapto intin, kikisat intin, kithi nante, mi jong thinte. Numei ho keu tula kitoh bola, nop nop a kisoisa a, atahsa chung nasan jong kichen deh nalai ti chu pasal ho ikigel u ngai sopite ho. Tunia kanam sapal ho challenge kabol nom ahi. Inumei ho iveng jou pouve. Inumei ho mi ja thei dingin ikoi jou pouve. Amaho kibolna hi, eiho kibolna hi sopite ho. I um umna muna kihatsah a, kichapousah a, nangho keiho tia seingamna ti chu thu mong mong umlou hi. In le lou tampi chan tauve, kho tampi chan tauvin sopite ho. Gal jeh in, khamthei bol jong itam cheh cheh uvin, gal laiya, tua hi rehab center mai mai jong Lamka sunga 16 alhing tan, apung jing nalaiyin. Kohima khun rehab center khat bou umin, state capital a hin, Dimapur a ni aumin. Jan hi chun, Moreh langa jong rehab center ni nei tauvin, khat chu Hope ahin. Hope mai mai chu mi 70 um ahitan. Chilanga, Songpi langa mi 300 val jen rehab a pasal hat lai cheh i um uvin. Sopite ho, maban hi mo eu in eu na thei hita poi. Hichan ito nungin jong, jingkah apat khojin chan geiya WhatsApp a pasal kihouva kingi ngi i um nalai u hi, tuni kho hin decision ilah diu hi sopite ho. I dinmun i kihet chen lou ahile maban kalson di dan umlou hi. Koi hi kihet lou ahile, i natna i het lou ahile kithi ding ahi sopite ho. Ahin het ding le ajen di dan um ahi. Pathen in tuni kho a chilai ahi. Decision la dinga i kou khom u hi. Tuni kho hi decision lahna dinga i pe u hi. Koima nganse ding ahipoi, eima ma i kivet ding u hi. Hiche chu i genthei nau, min i noise nau khat ahi e. Sopite ho, gal jeh a ipi ipi mansah u hitam? What have we lost? Gal masanga panin thil tampi ina mansah uve sopite ho. RIMS jong chu RMC na kitin, Regional Medical College, jong chun RIMS ahin, 2008 a pat a chu RIMS i hetsoh kei u hin. Centralized institute dingin, AIIMS tabanga dingin, nasatah in ahin bol uvin, ahin lo, hung lolhing uvin. I gel dan a chu RIMS jong hi center institute hospital ahi ahile ima jouse free ding, anop anop ding tia kigel jing lai chun. Service ahung kikou phat teng le central post tabanga hi tuni kho hi Manipur a 100 lah a mi 33 chu officially a thinglhang mi kihi chu. Ahivanga hi thinglhang mite chu i population hung khan khan phat a hi 44 kilhung ta, 43% kilhung hita chu. Ahivanga government in update abol lou chu. Hijeh chun government service ahung kikou phat teng le post 10 ahung ahile thum ham li ham chu thinglhang mite kichang teitei ahi. 100 ahung ahile 30 chu thinglhang mite a ding ahi. Hinla RIMS hi center government a hung hi phat a chu, centralize a hung hi phat a chu appointment jouse hi 100 lah a India hi thinglhang mi hi 100 lah a hi 7.5% hi chu. Indian government in service hon kou phat teng le reservation a khu mi 100 post lahna dinga mi sagi khu thinglhang mi hi ji chu. Manipur a hi mi 100 lah a hi 33 chu thinglhang mi kiti a, post 100 a lah le 33 kichang ahi. Ahivanga tua hi RIMS hospital le inei penpen pau hi 2009-10 a kona chu service kilah jouse le sagi gi bou, 30 chang diu chu sagi bou ichan jiu. Ineh diu in kilahpi hi. Hiche chu keu hilouvin RIMS ahung success phat in Manipur University chu 2016 lai chun centralize ahung hi kit tan. Akip hi bep bep jong hi kit in, 33 chang diu loi chu sagi gi bou hung hi tan. Kiphinna tampi nei uvin akana poi. Eiho ding future umlou hi, hiche state a hi sopite ho. Igeldoh u angai e, hiche a kasei hi. Government colleges hi Manipur a hin 26 aum in, 26 government colleges. Hiche lah a chun, ko ho hi thinglhang gam a, ko bou, 26 lah a, ko bou, only nine. Thinglhang district hi, district athah ahung um a pat a hi, we have 10 hill districts. Hiche lah chu, ko bou seh hi, college inei u hi chu. Sopite ho, tuhin, district ko lah a chu, 10 lah a chu, college neilou jong um tina hi. Achuti ahile, Manipur a hi institution ipi nei uvam, center a kona institution chom chom inei lah uva hi. Agricultural University inei uvin, Imphal a. Chuphat teng le CIPET kiti Plastic Engineering and Technology aum in, RIMS aum tan, JN Hospital aum in, chuteng le Polytechnic aum in, MIT kiti in, Institute of Technology, MIT. Chuteng le Bioresources, IBSD, chuteng le Sport Academy chu Khuman Lampak a ana um in, National Sport University jong chu thinglhang gam a koi ding agot u le anom pouvin, nasatah in aboi jing in. Government in thinglhang mite ding imacha igelpeh lou hi. Inei sunsun u Churachandpur Medical College ahin, hiche jong hi suhmang teitei igotpeh nalai hi. Tuni kho in ibola hiche jouse hi kasei ham? Lhasetna thu tampi isei uva, ilhilou uva ahile Pathen in anom poi. Igenthei nau, ihahsat nau, idinmun u hi ihetchen uva maban kal ison diu hi. Koi jousen ihetna ding uva facts and figures kahin sei hi. Ahethem lou hon ngaihah nasah u jongle khonung le, ahethem didol hon ithah ngai ding uva kahin sei hi. Sopite ho, MBBS hi thinglhang mite hin kasei tan kum seh le 95 seats. Kum nga masanga pat a chu, icha inaoteu MBBS doctor nom ho chun, thinglhang mite a dinga hi state in 100 lah, post 95 nei ahin. Hiche lah a chun, gal masang chun kum ni vel chu eimite hin 30, 40 ti ho vel hi in akilah jouvin. Kum seh le, kum ni tabang. Tun vang, JNIMS, RIMS, SIJA, ilut thei talou jeh uvin chun, chilai bouseh inei tauvin. Kum seh le MBBS hi 20 ilhin jou hamham u ahi. 70 lang sese chu isopi ho Naga te changchang hitauve. MBBS chu thu khat ahin, postgraduate specialist, tua keiho tabang specialist, MBBS jou a simbe nom hon, asimbe na ding uva chu, chilai a medical college a i umlou ahi. RIMS, JNIMS ahi ngai in. Chu jouse chu khatcha ilah theilou ahitai. Hijeh chun chu jouse hi isopi Naga ten nom nom a kilah uva, neh seng lou a nei kit u ahitai. Sopite ho, kum ijat hitia iche jom diu ham? Ikingolsah diu ham, ichanu hi, maban jong specialist ihin neilou cheh cheh ding ahi. Hijeh chun, koi kisonpi diu ham? Igel ute, sopite ho. Igenthei behseh uve. Chuchu ahin, tua hi, jan hi dunglah thilsoh ho jouse phat sese ho ivet uva ahile, ichan nang ngen u, adimset jeng e. Ale ipi imu u tam, tuchan a hi achievement ipi inei uvam, sopite ho. Chugal a hi ipi ipi kimudoh u hitam. Sei ding, thei ding ipi inei uvam. Aha e sopite ho. Hiche chu ibol theilou min ichan ding lai ilah peh u, igenthei nau, i suffering u, imansah u hitan. Igenthei uvin, thil tampi ichan tauve. Sopite ho, ihatmo nau ipi ham. Ipi chu ham i weakness u, ikihet u ngai e. Weakness chu ipi ham sopite ho. Athupi pen a ken jong kasei in weakness keu hilouvin, igal len pen u ipi ham. Igal len pen u chu vaichatna ahi e sopite ho tulai tah. Iboina, boina jouse u jong hi vaichat jeh a hung hi nom e. Ipi jeh a hi, hiche gal hi, eiho chunga chu ham, nam hijat um a la, Naga ho jong um a. Sopite ho, gal tampi hung thoh tah jeh uva chu ivaichat mong mong hi. Kahe in, college hina jong, muntin gamtin a jong, isopi ho thinglhang mi cheh cheh hijongleu, jat dangte toh, i financial condition u kihe hi, isum nei u, i inchen u hi. Hijeh a hi mi noisena chan u ahi. Sopite ho, ivaichat jeh uvin, ikilhem uvin, boi lou louna dinga iboi uvin, phung le chang in iboi uvin, kave in, gamdang dang muntin kachen ahile, mihon sum le pai hin nei teng uleh, alunggel u jong alen in, phung le chang thu jong hasei pouvin, nangho keiho ati pouvin, khantou ding thu jeng aboipi uvin. Hinkho hi anom thei pen a, ji le cha toh mankhom a, Pathen hou a, lungnom tah a um ding ti hi Nagaland a Kohima chengte lunggel ahi. Eiho ihahsat behseh jeh uvin phung le chang in jong iboi uve, sopite ho. Khanggui in iboi nalai uve, Titus bung 3 chang 9 na khu ipi sei ham, khanggui thu a kisaboi hih in, panna bei hih e, ngolna hih e tin. Bible a kisun jong eihon ikimu mosah uvin isei hamham uve jeh chu. Hopeless ihi jeh u ahi sopite ho. Hichu ahin sopite ho, tuchung gal hi Meitei ten next by next a plan ana bolsah u ahi. Mo um jeng hilou ahi e. May 3 ni a chun Lamka lang ten nangho jeh a gal nei uve ti sahlang ten asei jeh un kasei in. May 3 ni chun um hih jongle hung um thotho ding gal ahi. Hijongle Pathen in eidinpi uve sopite ho, tuni chan iding jou uve. Eiho hi miten eiho chatnau eihon ikihet them lou, ihatnau ipi ham tuni kho in. Hinge kichehsel in Pathen eidinpi uve, ihe tauve, ihat uvin ihangsan uve, Pathen vilna he hon ikinem uve. Pathen vilna tahsan lou ho vang hopeless ihi tauve tuni kho in. Separate administration jong imu lou ding ahi bouve ti a ngol khon khon tampi um ahitai. Ijong in Bible isim tauvin, vannoi leiset le sunga thil um jouse sema chu Pathen ahi e. Hiche sema chu eiho hung vil a, chulai eihung dinpi uva chu ahi e. Twi lailunga kona jong leiset semdoh pa chun, nangho ding gam lenpi tah kapeh ding ahi, ati ahile ahithei mama e kati ahi sopite ho. Hichan Christian ihung hi nung uva, i Pathen un kabol thei e, hiche hi soh ding ahi atile, ibola kitahsan da ding ham na. Achuti lou ahile, Pathen hou man umlou tabang ahi jeh. Ken vang Pathen ijakai abol thei e. Asei jouse hung guilhung ding ahi. Hiche chu ihatnau, ikinepnau ahi sopite ho. Hiche kasei jouse hi, mihem hina kasei ahin, lungneo dinga kasei hipoi, thutah ahi. Iti jing lai uva Pathen eilungset uva eihung vil u ahi kati ahi. Hijeh chun, sahlang lhanglang kiboiboina ding thu umpoi kasei jingin, sopite ho. Eiho society hi fluid society kiti, fluid ti ahile, khat le khat kicheng khom a kihel thei ahi e. Khat in khat achenna, akichenpi ahile, pao chom chom hijongle, he ni he gang, he pi he pu iso jeng u ahi e. Nangho keiho tia kikhen thei hilou ahi. Hiche hi ihatnau, iphatnau khat ahi e. Hijeh a chun, tuni kho in sopite ho, athah beh in kigel u hitiuve. Ihin dan u hi ipi ti diu ham maban hi. Pathen ibol lou le upai dang inei uvam? Pathen anga ikitu lou lou chu upai dang aumpoi. Sopite ho, eihon koima eiho pouve. Hinla mihon eiho uve. Mihon eiho chu eihon kicontrol thei lou ahi. Eihon kibol phat a, miho kingailut sah jou chi thei ihilou ahi. Ven tuchung gal jong hi, iti hung kipat am? 2022 kum a chu nahet diu ba ham? 2022 a chu Chavang Kut a che kha jouse nakhut hin tung uvo chulai a. Lamka a Chavang Kut kibol chu nahe pou 2022 kum a chu. Chavang Kut, state level Chavang Kut hi Peace Ground a kibol kum chu 2022. Ache kha khat nakhut hin tung uvo, Covid jou chet a. Chuni a chu ken thil dang kaboipi poi. Tua Dettol pu, atouna kona kiladoh pa chu kavet jeng chu. Pu Ginjavung Valte chu chairman ahi, organizing committee chairman. A chief guest chu, chulai a chief minister pa, tua hitalou pa, Dettol pa, eiho eimuda pa chu ahi. Thu ijat kisei vang a khu mol lang khu avet vet jeng chu, gam hi avet avet jeng chu, kamit ha chu kavet chu, kei kamit ti tho hi, thu kisei ho chu ja lou hi. Khat jong la pu, pu ti a, bang sia abol vang uva chu aman chunglang avet ahi. Hiche chu ama lunggel khat aum tai ti, kei kalunggel a kaven, kahaimil thei pon amin ha jong chu. Video nanei le tha vet mong mong le chun program a chu lha cheng lou hi. Lunggel khat ana nei hi. Chutoh kilhon chun February 14, 2023 ni chun DC pass thu ahin sosah in arms license gun jouse, a license ni 15 sunga, Lamka sunga pheithal jouse nahin submit ding ahi atisah e. Ajeh apol bei in. Hiche chu MLA 10 ho chun, Lamka sunga MLA gup ho chun joint representation governor koma jong asun uvin. Ipi jeh a hiche kikoi ham, ipi jeh a government in arm license achom ham tin question abol uvin ana oppose uve. Hiche chu ahitan, hiche masang jong chun kahe in kum ni masang 2021-22 lai a pat jong chun tua Meitei Leepun tuna kisei tapon Arambai Tenggol kiti ho hi muntina kung fu ajil uva, alam lama kisinsau chu ipi abol got u ham kihelou chu. Sangkhol vom asil uva, bike a hung kitol jiuva, Parbung lang, Sahlang, Thanlon chan geiya jong survey che jiu chu. Ana kigo so chau hiuve sopite ho. Eihon ipi abol u kihepon hinla thil phalou khat vang um ding ahi ti chu koi jouse lunggel, thei jouse lunggel chu ana hi e. April 2023, date 12 ni chun, MLA Pu Paolienlal in Forest Minister Biswajit, Shri Biswajit koma lekha ana thot in, Reserve Forest gam, eiho gam, atamjo eiho gam lah a eiphon khum peh jeh u chun, adeilou thu, channel adihlou thu ana sim, ana sun in complaint ana bol e. Hiche chun, Meitei te le CM pa lung ana sun alheh jeng e. Hiche chun bol ding lom abol ahin, MLA pan. Kasei chu ahile, tohgon anei pa chu kaseidoh nom ahi na, sopite ho. Hiche a chun, 28 April, hiche chu April 12 ahin, 28 April a chu ipi ti tam, Pu Pramod Singh in, a tweet cha, Twitter cha, a status a hin koi in, "Let's annihilate our traditional rival." Eiho phatsea ina kitetpi jing ho, ina kidempi jing ho chu, suchimit tau hite, tin status a ana koi. Hiche chun, iheuvin May date 2 ni chun ipi ti am, May 3 nia ATSUM in rally bol ding agot ahile tuni khoa hi. May 2 nia pat a chu Meitei hon counter blockade abol uva. Amun mun a ina tin uva, ivan ho eisopeh uva. Hiche chu jat dang ho sukha lou a, eiho mama target eina bol uva. Jan May 2 nilhah a jong, sports nilhah phai sunga kichem a che eimi ho jong ana lamtin uva. Ahahsa lai lai a sol uva ichapang ho status a chu. Ana koi uva, ana kihe hi. Eina sugenthei u. Ahin. Hiche chu lhon chun, May 3 ni chun alunggel bang bang uvin eihon ikiletsah piu. Ingaithupi penpen lai uva chun. Eihung cho uvin. Gal ana kipan tai. Chutoh kilhon in May 4 lah a jong chun, Khumujamba a. May 5 ni chun, Khumujamba sunga chun. Ipi am, galmanchah chom chom le akigot dan ho mu theina umin. Hinlah sopite ho, hiche jouse hi, ipi jeh a bol u ham. Eiho, eidei pouvin, igam u adei uvin, eimuda uvin. Chenkhompi ding eida pouve. Min chom chom eipeh uvin, tuni kho in, Chief Minister pa maimai in jong eiho hi, jungli eiti uvin, media a sei in. Narco terrorist eiti uvin, illegal immigrants eiti uvin. Achaina kajah nom lou pen chu ipi ham tia ahile, minai macha eitiu hi. Masanga chu hao ati jongle thingnoi mihon kingai nom lou hi. A meaning ihet lou le angai angai ahi vanga, athusei chu kinoisetna tah pao chang hao atiu hi. Abana chu hao macha ti kit uva, achaina penpen amahon minai macha tiu. Hao ati le sohte tina hilou ham? Umangboi, ipi seina ham hao kiti hi? Thinglhang mi a tina a sei u ahi vanga chu, a noise tah a seinau hi. Na, uncivilized. Mi khangtou lou eitiu hi na. A meaning kahet masa chu khoh kasah lou hin, a meaning kahet a pat chu kamo ja da hi ken chu. Hijeh chun tua hi vang sohchate, minai macha kiti sohchate tina hilou ham? Hinge na, Khamenlok a, bicha pao gollhang hangsan ni ahin thao chun, akhut akeng atan bouvin, a video avet u chu ipi ham tile jan han jong kave kit in. Hiche sohchate, Kukite chu dom jong dom hih uvin, kaitho uvin ati chu. Aninga thusei pa chun, along hi atina hi, athilong chu. I pasal hangsan mi niu chu. Akai tah bou hi, gancha kai a akai u hi, mithi nunga jong. Chununga, aban tan tan uva, atan uva, khosung la kholai a akai uva chu, akoma nupinu chun, minai macha ati nalai hi. Ajing athai chun, status ho Facebook hoa imu chu ipi ham tia ahile, akiteng le, Kuki Zo chate na thah phat u le, athinu cancel khat lang kati, amit chang inge, akal kachan ding hi atiu hi. Sopite ho, tuni kho hi ibola hiche jouse kasei ham, katia ahile, hiche nam mi ho toh eiho ichen khom thei mong mong lou ding u ahitan, koi tabang in, hiche amaho toh chen khom ding lunggel inei khah uva ahile, thil dihlou pen pen ahitai. Betrayal ahi e. Sopite ho, ipi bol diu hitam, tua hi. Chikeu hilou in jan hin jong kave in, Kukiland series kiti khat. Amahon, Tapta tiu lasa thempa, Jayanta kiti pa ho. A-o ngai hi, alasa a-o pa ba khu ken kangai nom ahi. Kicheh sel e. Akicheh dan chu hoinu o toh kilou hi. Ahivanga thuchang man jouse khu, Kukite noisena le hetsong ngen ahin. Kukiland series atin, volume 1 apat 19 ahitan, galpat apat a la sem a sem a 19 asemdoh, asahdoh ahitai. Eiho mudan ajeng. Hichu achanau atuteun ahin sim u, ahin ngai uva. Thupi asah uva, angaisang uva, ama hung popular dehset kit hichu. Hichu chu Meitei kiti jouse chun ala chu angai u tina hichu. Hichun eimi ho jouse musitna thu ngen hikit ahi. Achuti ahile, tunai ningkum jong chun, Raj Bhavan Governor nu achenna masanga jong chun school chapang ho kijot chauvin, Kuki tumna hatlou atiu ahi. Kuki jouse chu that chimit un tina hilou ham? Chuchu high school student hon asap u thil ahi, sopite ho. Achuti ahile chapang chacha hon jong eiho mudan a, vetdan a anei gam tauve tina ahi. Kei hi kum 25 jen kalekha sim toh kana toh ahi. Phaisung lah a phat kahin man ahin. Doctor kahi vang chun, officer khat kahi vang jong chun, kahe in, ka feel in. Nasatah in chenkhompi thei hilou kamu chen e. Hijeh chun Pathen in tuni khon kasei chu ipi ham, Pathen in donlou nei koi hile tuni kho eiho hi sohchate hi diu ahitai. Suhchimit a um ding, igam uva kona jong nomang ding hitauve. Pathen in eivil tauve sopite ho. Pathen min ithangvah uve, kakipah mong mong e ken. Asei hahsa tah thil ahi sopite ho tuni khon. O, hiche gal um ding jouse jong Pathen in eiseipeh masat uve. April 16 ni chun lhagao ahin sol in. Imelmateu Pathen te hin kanchop kit in, 26 ni chun a mastermind pa hung kiphonsah in, atohgon jouse hung seidoh sah in. Ina pom pouvin, ina tahsan pouvin, asei tabang chun, asei dungjuiya chu an ngol a taona iman uva Pathen a ibel u le gal hi umlou thei ding dinmun ahin ina don pouvin. Gal chu May 3 ni chun asei tabang a um tan, chuchun eidalha jeng u le kilom tah ahin sei ngailou te. Akiphong mama chu anop adai in ahin sol kit in. Eihon igenthei nau, ihahsat nau, na kihet chen hih jongle Pathen in ahe chen mama jengin. Eidalha pouvin. An ngol a tao a ama bel dingin thu ahung pe kit tan. Lhang isam uvin ina tao uvin. Alha alha in jong ina tao uve houbung dang ho. Kum lhung kei in jong jingkah sen jong ina tao uve. Pathen in taonau sangin tuni kho in eihung vil jing uvin, kinepna lentah eipeh uve sopite ho. Hibanga eimusit uva, ima eigel lou te chu, Pathen in ipi sei ham, nangho soh a kapansah ding ahi, nalung katoh le. Natu nachateu, amaho, achateu, amaho chihna jouseu, natu nachateu chunga kabuh lhah ding ahi, ati ahi. Nagel sang uva len jop gam jong kapeh ding nahiuve tiu ahi. Leiset a kapeh ding sanga thupi jo chu van gam a nangho ding kakoipeh. Hiche jeh chun kipah jo uvin eiti nalai ahi. Ijakai bolthei Pathen in athuphon jouse chulai a aume, sopite ho. Ikisim uva, ikihet uva ahile, kinep lelna ding imacha umlou, Pathen ithangvah vah ding ahi e. Ibol phau ve sopite ho, hijongle, aume, Pathen homework eipeh u ahi. Nagamsung sutheng uvin, ijoin lai in satauvin. Lhagao mangthai boipi uvin, ati e. Sopite ho, kisutheng uvin, kahenga hung kile uvin eiti uve. Hiche chun nang le kei eikou ahi e. Achuti ahile, Pathen hin thil hi eimo peh ding hilou, gal katuh tang peh tai, hung kisutup uvin eiti u ahi e. Gal katuh tang peh tai tile kitang chet ahi e. Ale, ichan gei a hon Pathen lunglam igel diu ham, as a nation, inam pumpi uva. Sopite ho, tunin challenge kabol nom e. Muntina kinahna ding iboipi uvin, ahat ding ikichu uvin, min ho pouvin iboi uvin. Ilungding dong jeh uvin, mipi iboipi uvin, khat le khat iboipi uvin, ikina gam tauve. Pasal ho jong, ven kathusei ho jouse chu, a facts toh kasei tha hi, kamo seisei hipoi. Pasal kiti jousen, Kuki Zo chate, kahat e ti jouse hin, tuni khon kigel u hitiu ve, ihat tahtah anaipouve. Lhahsamna lenpi nei uvin, inam pumpiu min anoise e. Eihon bolthei imacha inei pouve. Hijongle, Pathen ibel uva, Pathen ivinpa ihetthem uva, alunglam ito uva ahile, ihung let ding u ahi. Ihung nasat diu ahi sopite ho. Ale ipi bol diu tam tuni khon. Sopite ho. Asei jeh dan hahsa kasai hijongle, chua hung jouse jong challenge kabol nom e. Kathusei ngai jouse jong challenge kabol nom e. Ipi bol diu ham? Mi nganse diu ham? Eima le eiman panlah thei inei uvam? Kasei jing tan, nam kangailutna, imi isate gentheina kamu hi, phaisung kache in kahet chen in, phaisung hotel jousea jong ichapateu, ichanuteu, hotel boy, hotel girl in aum uvin vet hah kasai. Officer, office dunga jong, office lentah tah a jong, officer lentah tah hijong leu hen, igalmiteu, ichenkhompi ho noisena chang akifeel jing e. Hijeh chun itile ilet uva, ihan ding u ham, ibola min inoise u ham, itile inoise lou diu ham, ti hi keima tah in jong kana gel jingin. Inam a dingin, tao thei bol thei kana bol jingin. Athupi penin khamthei iboipiu hi. It is Ko iti ho jouse hon, eihon jong khamthei in igel tapouvin. Koi jousen houbung a, houin a jong ineuvin. Hinlah, a cover ivet a ahile poison ahi e. Asunga um khu thilha hibouvin, nicotine ahin. Hiche khu ineh ahile ki-oh den ji a, kitang den ji hi kamu in. Hichu Pathen in adeipoi, sum le pai amangin. Vaichatna neilhut jiuvin, tahsa natna le damthei louna, lhagao natna jong aume. Hijeh chun 2022 kum chun, kei le kaloi phabep in, hiche galdouna ding kabol thei sun tin, high school jousea chapang ho aphatlou dan kahil uvin, damsunga khaini tobacco kiti mongmong tep lou dingin kitepna kana neisah uvin, mi 5000 lhing deh in chapang hon kitepna nei uvin. Khaini momlou khat chun, khaini momlou khat chun, khamna thei dang jong ja tham ji lou ahi sopite ho. Khaini momlou, biri chep lou chun number 4 atep lou ahi. Hijeh hin, tuni kho in, koi hile khaini mom khamthei bol hon jong, kum ni jen Pathen in kisem phauvin eiti nauva hin challenge kahin bol nom uve sopite ho. Hiche gal hi sat khom ute khatna a. Ane ding amangcha ding aumlou ahile, ajo ding umlou ding, acho ding aumlou ahile, koiman asem lou ding ahi, khamthei kiti ho jong. Hijeh chun mi tampi hon chulai muna ihung uvin, taona imang uvin, khaini beri jan hi jong chun kadamlou khat aseiyin, chulai taona konga konin ima jouse kanga tai ati, Pathen ithangvah uve. Eiho hatna vang a ijo lou ding ahi, Pathen hatna vang a ijo ding ahi. Sopite ho, ima hijongleng, chapang cha hijongleng, 2019, 22, 19, 2018 a pat 21 chan jong chun Churachandpur Doctor Association a President in eina lheng uvin, bol thei thei nampi a dinga kabol kalval in jong, ADC ho toh kithoin tua hin District Hospital a waiting shed inei u jong khu ADC ho koma kana thumdoh uva, hamham a kana toh u ahi. Chuteng le CM, CT scan iti ho jong hi lam chom chom a kijih a Health Minister ho koma na kidong a, kei medical line a kabol thei san, nampi a dinga kabol thei, lheina thei thei a kana lheipi ahi. Kei jal a thil um ahi kati ahipoi. Nam kangailu jeh a katoh neocha jongle kaseina ahi. Chuteng le Pathen in gu specialist hi dingin eina semin, eisem dan jong kasei tan, Pathen eitun mong mong ahin, tu chunga gal um ding jong Pathen ana musa ahi jeh a, eikipoimo dinga eina sem ahi. Keima chih vang, keima thep vang ahipoi sopite ho. Kakihet chen in Pathen lunglam bol ding chu kagot jing ahi. 2016 a pat a Lamka kona training kachai a kahung a kona chu kidang kasah chu Meitei hijapi ortho surgeon ana um a. Ahivanga instrument poimo pen computer X-ray pa hi la a di jong ana got lou, jih jong ana jih lou, thum jong ana thum lou ahi, eiho gam a dinga. Hiche ngaicha chu operation tampi kisukha, malbul a kisukha ho jong chu, hiche chu umlou a kibol thei lou hin. Phailang a po jiuvin, operation aga bol jiuvin, sum tampi pen seng jiuvin, lhepcha vai nong um jiuvin, an jing le chiva hin puilut kit jiuvin. Isum u khun phailang a chi chi jengin phamo kasa lheh jenge. Hijeh chun 2017 a kon chun medical director a dong hiche instrument district a dingin eipeuvin tai vel ni 2017 a kasut, 18 a kasut kit ahi. 19 in ahungin, kum thum ijang uvin tun ase kit tai. Hochu keu keu chun kum ni sung kanga a government in eipeh lou phat chun, ken private a, private hospital ho katilin, chouvin katiuvin. Hiti chun khat in ahin choin, abanin ni in choin, tun instrument hiche tabang lakh 20 lang man ahin. Mun thum a inei tauve, Pathen kathangvah e. Hijeh a hiche instrument ho, hiche instrument kidang um inei jeh uva hi, gal laiya meichang hoilai lai um jongle computer X-ray a kive a kiladoh thei hi. Chuteng le operation hahsa tahtah jong chu phailang Mizoram Aizawl che ngailou a chiva ibolsah ahiuve. Henge sopite ho, no pain, no gain. Natna ithoh lou ahile imacha apha kimu lou ding. No suffering, no achievement. No sacrifice, no achievement. Sacrifice ibol lou ahile ima kimoltong molso lou ding ahi. Genthei ngai, kihambol angai. Ibola chu chu kasei ham sopite ho, kisei phatna kasei hipoi. Keima hina nin doctor kahina toh, ortho surgeon kahina toh kilhonin kanampi a dingin kapan thei chan kana bolin, phai sunga lakh khat le sang 50 sen ding, Lamka sunga sang 20, 30 a operation kichai peh tampi aume. Sum tampi i save uve sopite ho. Phaisung RIMS training kabol lai jengin jong, specialist kabol lai jengin jong, Lamka mi kiti popo ahile doctor hon jong sum hao dinga le sum pe thei dinga gel jeng u ahi. Itobang a ivaichat vang uva, operation khat a dinga hijat lut ding ahi tile ideh ngam lou chu. Sumpai kihol uva, insah inlhang iso uva, doctor sei jat jat ipeh u. Lou cho ding jong chu, acho ding agent eipeh uva, acho ding agent ho chun lou alom lom a eilahpeh jiuva, RIMS, JNIMS lah a khu. Adei jat jat X-ray lah jongle ikhol lou chu. Hitia hi min eichom, eichom jeng u ahi na. Apha lheh dan in i um jiuvin hinla min advantage eilah u. Mi mai ideh ngam lou chu. Kum hijat pi tia chu suffer in ahiu ahi. Chu kahet jeh chun training kahi lai chun Lamka mi kiti popo, koi phung koi chang hijongle, kei unit noiya um hijongle kasei jingin agent ho koma, sum nakipeh ding phat le kei kajao ding ahi kati jin. Kei masang tah chun sum kabolsah ji. Apoimo lou kanung peh ji. Tuin, ima jouse, Lamka a, phai a bol di jouse, Aizawl city jouse, atamjo 100 lah a, 85 tabang chu va operation ibol thei tauvin Pathen kathangvah e. Sopite ho, ibola kasei ham? Kahina toh in. Kanopsahna ding jong sacrifice bol ngamin, inam a dingin kapangin. Galum masanga pat in anti drugs campaign kabolin, sum le pai jong alakh a sim kasen ahitai. School jong 10 val kavil tauvin, chapang ho katilkhou jing uvin, seminar hihen lang ipi hijongle. Hijeh chun sopite ho, nam a dinga ipi nabol tam, ti question kabol nom ahi. Mi jouse. Kuki Zo chate jouse, pasal jouse, numei jouse. Lamkai khat lhahsamna bou isei diu ham, mi khat lhahsamna bou ahiloule, ilhahsamna bou isei diu ham, ahiloule, kei level a, kadin dinmun a, nam a dingin hiche bol inge ti isei phat u hitalou ham kati ahi. Tuni kho hin challenge kahin bol nom uve sopite ho. Min igam u hung semphat lou ding ahi e, eiman ikisemphat lou le, pha ngai ngai lou ding ahi. Kinepna ijat umin Pathen in thil ijat eipeu jongle acheng di chu eiho mama ahiuve, eiho ichangkang u ngai e. Ikisemphat u ngai e. Ibola nagam sutheng un atia ahile, muchi phalou chu itu ham ham, koi ikingau ham? Mola jep ingau ham? Pathen lunglam ihol lou uva ahile koi lunglam ihol diu tam? Phai a ikile kit diu tam? Hibanga inoise ho, mihem a jong imu lou ho toh chenkhom ding chu ikidat theiu hinam sopite ho? Kinepna ding neilou ihipouve, Pathen in hung vil tauvin, homework vang eipeuve, hung kisempha uvin ati ahi. Hung kisutheng ta diuvin eitiu ahi sopite ho. Iman diu ham, iman lou diu ham? Itahsan diu ham, itahsan lou diu ham? Moses le Aaron in Israel te chu sohchangte ahiuvin, ahesoh in agenthei lheh jeng uve. Pathen in napuidoh diu ahi tia chu, atahsan diu ham, atahsan lou diu ham? Atahsan jeh uva potdoh thei u ahiuve. Atahsan uvin jongle atahsan lou tampi um a. Full a tahsan jou lou jeh uva chu ni 40 chu kum 40 lhing ahi bouve. Pathen apuidoh thotho ahi vanga chu agenthei nau sao ahi. Ken vang igenthei sot behseh tauve. Ineh dih lai jong imelmaten ala tauvin, ka eng ase lheh jenge. Thinglhang cheh cheh hijongle, thinglhang mi cheh hijongle, phai sunga nop nop a che thei ho ka eng se ahi sopite ho. Eipanpi diu i Pathen u, Israel te puidoh pa na Pathen u, keima kahi, hichea hung vil hih atia ahile, ama seisei ijui uva pha hilou ham? Sopite ho, genthei sot tapoute, hijeh hin, nam mite henga kasei chu ipi ham, ka challenge nom. Khamthei bolna hijongle ngah jengin sopite ho, khamthei ngahna ding lou umlou ahi, beri chep ngahna ding lou umlou ahi. Ka ngah ding ahi tia will power neipa bou chu ahi. Ahivanga thahatna eipe thei u Lhagao, Pathen Lhagao Theng inei uve. Khamna thei a jao khu Satan lhagao ahi e. Nicotine ahi e, khaini a um khu Satan ahi bouve. Thisan a beh ahi. Lhagao gal ahi, hiche satna dinga chu Pathen Lhagao na poimo ahi. Nangma hatna najo lou ding ahi. Eihon ahat jo inei uve, hiche claim bol ute. Khaini mom jousen jong tuni kho in ngah tau hite kati ahi Jesu minin. Khaini mom ngah jouse, ana mom a, ana beri na chep a ngah ho chu, alha lha, melhoi cheh cheh jeng ahi. Kicheh jeng ahi, poison ahi sopite ho. Mi neh neh a, diet hoi tah tah ne jou jong hi pouve. Australian ho, foreigner ho khun nikhat a hi three big meals, nikhat a an thum vei neu ahi. Eihon khou ni neuvin, chi jong chu atui tui kisem jou pouvin. Chi kalval in thisan chop a suse thei, khaini mom beuvin. Khaini hat dan dan khu, eiho kalval a he um ponte. Thinglhang gam a iche a, vot ahat lai lai in ipe lai khu, khaini tui ahin sun ule, thi jeng ji chu o. Vot in jong athoh jou lou ahi khaini gu hi sopite ho. Hiche chun na diet jong hoi kit lou ding, neh hoi hoi jong nanei lou ding. Khaini namom be ahile poison. Tuchung Kukiland Road a kahung ahile driver pa chun, Kangkoi a kona Lamka kahung na Kuki Road a chu kasim ahi, talap hi 44 man ahi ati na, chilai kahung lhun tokah uva hi pung 7 sunga chu talap nga vei aneh chai chu. Five four are 200. Jana jong khat ni beh ne beh nalai mai thei na. 200 talap man a. Talab chu khaini tobacco hi chu. Khaini kiti le akok tabo se na gel uva le sikhar ne ho jong kibang hi chu. Poison ahi sopite ho. Ahi chu ahi hi jing e. Tunia thutah isei uve, thutah isei le kitoh thei lou hi sopite ho. Asei ha ha hi, tuni kasei doh ho chu. Ha mong mong hi. Expression um lou hi. Hijongle thutah ihet u ngai. Idinmun u het ngai. Ikipui khel uve, ikihil khel uve. Tuni kum ni jen Pathen in eingau hi, eikou hi, kouna o hi. Kouna o kiti chu, kajai ti le kisem phat ding hi chu. Kajai tia, inop nop a hina lei thei lou chu. Katahsan e ti jongle, life changing ahi ngai. Hijeh chun, mi thase nahi ahi jongle, nakihambol ngai. Khamna thei nabol lou le, kaphanai nati thei lou, nalunggel aphat lou ahile, nalungtheng lou le, Pathen nabel ding ahi. Hijeh chun, tuni kho in ken seinom kanei jeh a jouse kahin sei ahi. Koima force kabol thei poi. Nam ngailut kihilut te, gam ngailut kihilut te sopite ho. Chuti lou ahile, ithil thum ho jong asei maimai hi diu ahi. Kei hi, hahsa kasa lheh jengin tua kasei ti. Kasei lou, nom lou jeh a chu, avel vel a, aning a koi kasei lele hin hahsa kasai. Imacha hih jongleng sopite ho, inam u khatvei beh kahin sung, kadam sung beh in nam hoi, mi jat thei in hinkho mang u hitiuvin, changkang hitiuvin, let's live with dignity, ichi china chun kei Kuki chapa kahi, kei Kuki Zo son kahi, nahi ham ti nei veu hen lang itu ichate jong, min jana nei tah in, hinkho mang thei le kadei ahi. Phai Imphal toh ihung kigop kit ngei ngei uva ahile, mihem a ikimu lou hitai ti chu isei doh tauve sopite ho. Ihe soh kei uve. Huhhingna ding umsun chu kahol le in lamkai ho kadong lele in lamkai chachan jong tuni kho in alungdong uve. Lungdong lou thei hipouve. Mihem hina imacha umdoh lou ding ahi. Hou lamkai hung dong uvin, SA mu diu ham. Ihiti belbul lei hoi a ipi mu diu ham nati diu ahi sopite ho. Ajeh chu, ape dipa toh, akona ima jah lou ahi. Tuni kho in, ape theipa, vannoi leiset sempa in eiho ding thil loupi tah eipeh diu kitepna einei uvin. Hichena hin kalung natoh angai e, kalung lam bol masa uvin ati e. Hung kisutheng uvin ati ahi. Kisutheng ute, sopite ho. Ken khamthei ima kanei pon, lhahsamna tampi kanei e, hijongle Pathen jal in khamthei ho ima kanei poi. Kuva cha jong kaneh lou ahi. Tuni kho in ima ne lou dingin kahin tem uve. Hiche kilhon in, ken vang, igenthei nau, ihahsat nau, ihaimil kha diu kati jai. Ikinopsah kha diu kati jai. Kum ni jen Pathen in kahung vilna seithei sutthei in nanampi ho seipeh tan eiti jeh chun bolthei chan kana bol in sopite ho tuni kho in. Tampi hon ihethem uve, ahethem lou tampi kikhohsah um uve. Hijongle ihethem soh kei u ngai, idamna ding uvin. Achaina in seitange sopite ho. Lhaseh le kasam hi nivei vei katan ji hi. Kasam hi nivei vei katan ji, samsau hi kadei lou hin hahsa lheh jenge. Kalung adong e sopite ho hai. Pathen chunga, Pathen tuchan geiya eipuihoi nau kakipah e, kalunglhai e. Pathen jal in. Pathen in nahina, nabol theina kamanchah dingin naphal le eitin, okay, Pakai mangin kati. Pathen in kakiphal chan in eimang e ti kahe e. Kei bouseh ding kahipon, kei bouseh kahilou kakihet in, ka feel in, Pathen in eiumpi ti kahe e. Kum ni sungin Central Government a konin eiho a ding apha lunggel, igel bang kamu ding le sei ding kamu poi. Phamo kasa lheh jengin. Eiho jong kum ni sungin kingailut a machalna hat semsem a kilungkhat tah a ding, a hat ding, kisemphat ding tampi um jongle, semphat lou le, angei ngei a ihin nau atam nalai. Bol ding tampi um e. Sopite ho, Pathen in tu jingkah taona kiman in, hapta ni a kon in jong katao, katao jing in, mi ho jong Pathen manchah ho kadong le, kadong le jeng in. Ken vang bol ding dang kanei pon, kasei jouse chu kanampi ngailutna a, ka comfort, ka kinopsahna jong suffer kabol a, hitia chu panga kigel kahin, Pathen in jong eihetpeh in kakipah e. Hiche kalval in tuni kho in nam sunga sep pasal kahi ti ho ka challenge nomna in thil khat kabol nom in. Ven, ipankhom louva, Pathen ibel louva ahile, ima hilou diu ahi. Gal kichai a ima jouse kichai ding ahipoi, mihon einoise sot behseh tai. Hijeh chun, ihinau, ibol theina jouseu gam le nam a dingin it pou te. Kanam mipite a kona ipi kamu ding ham, kagam a kona ipi phatchomna kamu ding ham ti joh hilou a, ken kanam mipi a dinga ipi kabolpeh a kapeh ding ham ti joh lunggel nei taute. Ka challenge nomna in, Pathen in, ahilou le, inampi kitundohna dinga, eiho dinga, i reminder, galsat jing ihiuve. Pathen in eidinpiuve, Pathen jal a gal jou ding ihiuve. Hiche geldoh loi loi te, ti kigeldohna ding le central government koma keiho, hiche nam mite eidou, eisuchimit ho toh chengkhom thei kahi tapouve. Keiho dinga pha chu sodoh sah loi loi in geldoh loi loi uvin. Achuti lou le, ka Pathen paun nahin tham diu ahi, nahin bolchah diu ahi ti challenge bolna toh gom in. Kasam kakoi sao ding ahi. Kasam katan lou ding ahi sopite ho. Kasam katan sao lou ding, thil hahsa ahi hijongle. Kismat sah tah a, nop tah a um a, kajat kanam mite mi noise a chan chan ding kagel thei poi sopite ho. Hijeh chun, asa lheh jongle, ichan kabol jou kahepoi, nei taopeh uvin lang. Kasam asao chan a hile igenthei nau sot tai ti kihetna hihen lang. Pasal jong hijongle, ipankhom louva, idinkhom louva, Pathen ibel lou le, lampi dang umpoi ti pasal jouse dinga reminder hiding. Eiho lhahsam jeh a inumei teun gentheina athoh jing e ti geldohna hidingin kasam kakoi sao ding ahi. Jesu minin kasei e. And to the government of India, we call upon you. I call upon you today and the conscience of this great nation, the people of India. Today, you have seen our suffering. Please, once again I ask you, we have suffered so long enough, we have been deprived. Please recognize our suffering. We have been physically separated by force because we have been hated so much. We have been disliked so much. We Kuki-Zo people don't hate anybody. We want to live in peace with everyone. But we have been tagged all the bad names, abominable names. We have been tortured, we have been raped, we have been naked paraded. Our women have been tortured, our men have been butchered. And it's 2 years now, and nothing positive is visible from the side of government where we can hope for to live a dignified life. We want to live in peace and dignity. We don't want to live with people who hated us so much anymore. Today, I, a doctor, Supposedly the first ortho surgeon among the Kukis today, take this pledge to remind you that we have been long neglected. As a peaceful means of protest and reminder, I pledge today, I declare that I will not cut short my hair anymore. I'll keep it long so that the longer it goes, justice is long overdue. We Kuki men will not stay idle. We don't want trouble. We don't want any war. We don't want to take up arms against any forces. We just want to live in peace in our own land. We are physically separated. We live in our own territory. Today, this has to be recognized at the earliest. We cannot live with people who hated us anymore. Government of India, in 1956, there were only 14 states and six union territories in India. Now we have 28 states and more union territories. It is not difficult for you to do what is right for Kuki-Zo people, your own citizens. Please do what is right at the earliest possible. This is my request, my pledge today. The greatest democratic country, India, listen to our plea. Sopite ho, nei taopeh jing uvin lang kei jong Pathen in eisuhat jing hen lang. Ka nam mipite jong, nam le gam ngailutna nape jing u hen lang, pasal ho jong. Tuni kho in, i nam sung sempha hitiuve, i gam sung sempha hitiuve, i phatlouna jouseu paimang hitiuvin, Pathen bel u hitiuve. Pathen in muntina hou thei hinai, muntina taona nei thei hinai. Hinla Pathen in adei lhen mun a um e. Hiche lai mun ahi e. Nam lamkai ho jong hung khom uvin, hung tao khom popo uvin, kum ni kasam tai, tuni kho in kahin challenge kit uve. Hung tao khom popo uvin, Pathen lungkhatna napeh ding u ahi. Mi ijat ipha pouve, lhomcha khat ihiuve, ipan khom lou le ima thah diu ahi. Itu ichateu khankho ding gel u tiuvin, ima ding le kiletsahna ding gel pou hitiuvin, itu le chate a dingin pan lau hite, tin Jesu min in kahin tem uve. Kakipah e, ichan sei ta. With Google Workspace, Calendar lets you share your latest availability so customers can Pathen in inampi uva dinga eigon. Ajou a Doctor Hegin in kasam kakihoi ding ti chu pate, Pa Ngamkhothang, amna kon hung din le phante. An ding ta diu. Amen. Ei, sipai a. Ma sipai hin mi an suh dih kin ahitai. Lekha an jih in, hiche kan simdoh ding. Pu PS jong kavetsah in, oi Pu John koma jong kasei in. Amahon. Ama hin dindoh sah in ti hin dindoh sah in kiti le, nikhat a pung khat amahon khap lou ahi jeh chun. Hung son in tin. Kin hin simdoh tang kate. Pu conductor pu ahithei le, Doctor Hegin in. Kasam kahoi sao ding, nampi kapohnatna hi vetsah inge ati. Ama kitepna hi keiman kanoppeh poi. Ahithei le, japi dei idoh uva, ahithei le, Doctor Smart That inei jing uva pha hilou ham. Lungset tah in, hichan gei eithohgimpiu hi aphakhop seh in, gelpeh u hitin, asam vang hoidahsah leu hen, pha hilou ham, tia kahung tao ahi. Mipi ho, Doctor pu in, asam kihoi sao hih hen ti sisei, khut ga dam diu te Pa Ngamthang supporter ho. Koima nom lou dan ahi. Inam pumpiu hin, sam kihoi sao ho hi thingnoi mi ho te vet be jeh uva hi. Doctor Hegin hi amaho toh kibang hih hen, ti hin. Doctor pu in phat chomcha man nom ding ahin. Ama phat na pe kit u tin. Mipi vang ka nom pouve ti chu khut dop chun avetsah tai. नहीं करूंगी, बोलो बस। नहीं करूंगा। पी लो, पी लो। नहीं करूंगा। हाँ? नहीं करूंगा। हाँ, हाँ, लंबा मत करो। ये पी लो, पहले पी लो। ये पी के बोलो। हाँ, हम लोग ने मना कर दिया तो। Kakipah e, amasan. Sopi Ngamkhothang, Ngamkhothang na chu na. Okay, kakipah e. Nei hetthem jal in. Pathen in hiche lunggel nahin peh katahsan e. Henge, mijo chun akisei pha kabang in hijongle, nahetthem uve katahsan e. Nam kangailut jeh a kabol thei themcha khat kabol ahin. Tuni khon chilai kadin jong kasei jing, keima nop a chon ding hileng, chilai kahung na di thu kahepoi. Pathen in eidinsah ahi bouvin ijakai hi. Chuteng le, chiva kadin seh jongle lhepna in eijui jingin, nangho neitaopi jal uva, hung ding kit jiji thei kahi jeh ahi, kahi ahi. Lunggel eikipe ji ho hi Pathen in akon ham, hoiya kon ham ti hi kakidong jin, kagel phah lou lou lunggel hung phat teng le. Tuni khon kathil kasei lah lah a, kadin lah lah a kasah ni pen ahin. Kathusei jong chu ahah in, kaphondoh jong chu ahah in, tua kaphondoh jong chu hapta ni masanga lunggel eikipe hin, kagajin doh Kohima kalhun lhun a kalunga hung kilang chu ahin. Katao, katao jingin Pathen nanga kon hilou le, hi da hen, kati, katin kataovin, ladoh jingin katin, doh thei thei kadongin. Jan lhachan geiyin kadongin, bol hih in ti toh, bol in nang thu thu, Pathen le nang kikah ti ho chu atamin, bol in ti jong chu aumin. Jan lhah chun midang khat toh kakihou kit in, nam ngailut mama khat toh jong kakihou in, pung kah ni lang kakihou lhon in. Aman suggestion eipeh chu, henge ken jong ima kaseipeh thei pon, Pathen henga taovin lang, lekha jihdoh in lang, lottery bol in lang, dohdoh in eiti hi. Chuchun ken jong kalungthim a Gideon ahung gingdoh in, kalungthim a Gideon ahung kilang in. Gideon hi nalou ham na, pachon a Pathen henga, nang nei lhen mong mong ahi ahile, jingkah teng le, hiche pon hi kot ding, akimvel ho chu go ding, ati le. Ajinga chu asei tabang banga apon bouseh chu kot a, adang go a. Achea chu a mission chu len behseh in tin ama kisong lel ahi. Bai hilou ahi. Midianites hon kum 7 jen asuhgenthei nauva. Ama ima hi behseh lou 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 mipa kicha pumpuma songko sunga chang ding pa chu. Hiche chun vantil koma sei kit in, jing teng le akim sese kot ding, chipon bouseh go ding ati kit le. Hiti chun vetlhahna nei kit e. Hiche chu kalunga hung kigel, hung doh in tu jingkah chun, kamasanga kajinu katousah in, jan hi chun kasei in ahile kajinun, nahiti ahile kadalhah ding ahitai ti. Hiti chun, ahah lheh jengin, na, hiche chun tu jingkah hin ken jong lottery kabol in. Kajinu chu masanga katousah in, kathu jo hamham in kamasanga lottery doh dingin. M, hiche W ahi tile, wait, khongai tadin. Tina in kakoi in. N ahile no. Nasam hoisau hih in ti Pathen henga taona kakiman a chu kahin bol ahin. Chuteng le, Y atile yes, susau in. Koi jengin tina chu hi. Chuchun thum vei bou doh ding kagot, kalunga kaum in e, chuvang chu lou ding nga vei beh kadohsah te he katin. Thum vei jong chun kadoubt nalai in. Khatvei ama kadohsah in Bible kakoi in Bible chunga hiche kalhep in, kitoh chet in kalhep in. Thum hi. Khatvei kadohsah le W, wait, W hi ahin dohdoh in, kakipah lheh jeng kalungthim a. Chuchun ani veina kadohsah kit ahile, ken kadoh in kakidoh hel lhon in. Ani veina ama kathinsah in kadoh ahile, Y ahung kin. Chuchun kathing kit in kakoi in, ama kadohsah ahile, W ahung kit in. Ali veina chun ama kadohsah kit in, ken ama kalosah in ken kadoh kit le, Vai ahung kit in 4-4, li vei. N chu hung mong mong lou hi. Mix kibol a na, N chu no tina hin. Ana chan chu katija tan kei jong hi phatah in taona kamang kit in phatah in kalhep in. Chuvang hi ken kado mong mong ding hi a final pa hi katin. Ama kalosah in avel in thing in katin akhet lha ahile ni chu Bible a kon akhet lha in nadoh kit in koi in katin kalosah kit in Bible chu koi in. Kadoh ahile, Y, yes, ahung hi kit in. Yes chu point thum ahin, no hi. W, wait kiti hi, ni aum in, no vang khatvei cha doh doh poi, kadoh doh hon poi. Hinla, chea question chu, ibola kabol ding, ipi chu aphatchomna um ding ham ti hi question lentah ahi. Hijeh chun, ha lheh jeng kei jong kasei tan, kasam kasao thei, chomkhat asao le kaning kiti la katan pai pai hin. Kalunga hung kipe chu, thil hi baicha khen a iti mu mong mong diu ham. Suffering tilou a chu. Khatna. Koi koma kiphin diu ham. Pathen tahsan lou toh jong kakibah ahitai tua hi. Pathen koma kiphin ding kahilou kakigel doh in. Pathen in ape ding chu ready ahi ti kahe in. Government koma kiphin ding kahi ham, kasam saosah ding kati ahile. Government in eia ding mong mong ima gel poi. Hinla ipi bol a chu kasam kasuhsao ding ham ti chu kahung kigel tan ahile. Thil dang jeh ahipoi sopite ho, ka Pathen tu jong chun kalunga katao jin kagel in Pathen thil khat asei in. Pathen in eihung vil nau hi kasei phong le tan. Ka u le cha ho kakou khom in, tia kicheh tah in aseipeh a. May 13 nia jong chilai ahi katou pet a eikodoh a, chilai a eidinsah a. Pathen in Lhagao Theng amatah ahung pat ni chu May 13, 2023 hi. Hiche nia nei veuvin, hiche laiya kei Lhagao Theng chu kahitai. Vantil gilou ten asei diu. Akisei chai uvin keima tah tuni kahung e. Atia khut ahin jah a, May 13 chu asat asa in tulai tarpaulin bou kihap a, chi um nailou hina, vantil chet von jing jing ahi, koi jousen kifeel ahi. Hallelujah. Hiche nia chu keima louhel chonse a kigel a ninga Toupa chu eikou a, chilai a eihung dindoh sah a, ama ngel ngel Pathen phatthei u naboh chu kalung ahung kidang in. Hijeh chun sopite ho, kei keu kahipon, houlhacha ho, haosa ho, nam lamkai, CSO lamkai, KSO President Secretary ho jong chea chanvo apen phatthei boh in. Mi tampi in ikinot thapsah uvin, ijam mangsan uve. Ken vang Pathen a kon ahi hi, Oijapi toh phone a jan khat kakihou a. Ama toh kihou masanga kon a jong mi khat in eiseipeh, ka upa Jinon in eiseipeh a chu Pathen in eihung vil tauve ti kana muchen pai ahi. Kana pom jeng ahi phone call khat a. Ajing jingkah a, avaigei tah jeh a chu, jan pung 9 vel ahin, Oipi ka phone a, thu jen jouse eiseipeh a, lekhabu a jong kisun a, minute 28 sung kakihou, record. Hijo a thusei jouse jong chu tampi jao ahitai, amang lou dinga. Hinlah kasei nom ipi ham, sopite ho. Jih thei, sut thei, houpi thei, sei thei thei in kasei tan tuchan gei in kum 2 jen kahung peng tai sopite ho. Hiche Pathen a kon mong mong hi kichehsel in kahe in, kamuchen in, kahina jouse, kachena jouse, kathepna jouse toh. Hinlah, kanam mipite tampi ho hin ikihetmosah u hi. Iki-oi mong mong u hinam tina hi. Challenge kanei nom jeh a hi sam kahoisao ding ahi sopite ho. Kasam saona mu a, kakitup mo a, kakilop mo ahile, kalungtah jeh ahi tin kilah uvin sopite ho. Inampi ding uva, kahina jouse, kachena kathepna, Pathen eipeh hi, nampi dinga phal a, kahinkho chan gei phal a, nangho kangailutna hiuve sopite ho. Pakai mina kasei hi, eihung vil u hi Pathen lhagao ahi. Nikum 2023 May a kona kasei hi sopite ho. Egypt gam a kona sohchang Hebrew mite chu puidoh pa chun eiho eipuidoh diu lunggel anei ahi. Hiche hethem loi loi uvin tia kum 2 bol a neipensah sah uva. Imomo tomo a hinkho kaman jing a jong tonnopna nei nei nalai u ham tampi hon. Ipi dang kinepna inei uvam. Pathen ijat vei chu itil uva proof ijat vei vei lom chu ikipeh sah sah diu ham. Tunia igenthei nau hi, eima le eima kisulunggim, ilungkhoh jeh uva genthei hiuve. Red Sea cross kon hiuve, ibonchakei uva itahsan u ngai e. Ken ka nopsah ding, ka hahsat ding, ka kipah ding, ka nopsah ding sacrifice ka bol ngam ahile, ibola poison lei pahcha lei chu na bol teitei ding ham sopite ho? Na gam un sutheng un nati ahile koi dinga kisei ham? Ibola i bol nom lou ham? Ibola itia selfish behseh u hiu ham? Ipi dinga chomkhat nopsah ding bou i gel u ham sopite ho? Ibola i numei i chateu min hitobanga sugenthei a pasal kahi tiu chun WhatsApp a na kihansah sah nalai u ham kati ahi. Na protect jou lou, na ven jou lou hi chu la, ka ven jou lou hi mo ka kisan e. Ka samsau hen, min numei eiti hen akhoh poi. Ka lhahsam na hi. Hinla ka Pathen ijakai abol thei in homework eipeh uve. Ka nam mi adop sang nom e. Hiti mai mai a i nop nop i bol uva, i che jom jom uva ahile, ipi ham, ipi chang dinga lom mong mong hiam kive u hite tuni kho in. Hou lamkai ho, pasal ngen nahi uve, hijeh a chu ka sei nahi, pasal ho kigel ute kati ahi. Pathen na deh deh nalai diu ham? Ka samsau na mu uva, ka kitup lou na mu uva ahile sopite ho, nangho nei sugenthei u hiding ahi. Ajeh chu tuni khoa ka sei hi avel avel a tunia Pathen eihung vil pau hi Pathen mong mong, Alpha le Omega, hatchungnung Pathen, kum 100 i hin hou u, i Pathen u, pulpit a i sei sei jing pau chu ahi. Jesu ni aumpoi, Jesu khat seh bou hi, hiche mama chu chilai a hung ahi, alhagao a hung ahi sopite ho. Sei lep lep tapou te. Hijeh hin ka kipah e, insung mi ho. Nei ngailu uvin ka kipah e. Government koma sei ding dol ka sei ahi e. Hijongle, kiphinna ding, amaho koma kiphin ding ipouve, Pathen in kidang tah a eipeh diu thil ahi. Pathen hon a kiphin ihiuve. I kiphinna pau, bol ding jouse, koi tupsa na koi tai. Apeh ding bou vat ahin, asang ding eiho i ki ready nai pouve. Homework i nei uve sopite ho. Homework i nei uve. Eima eima mimal cheh kive hiti uve. Pathen toh i kinai nau, i kihet nau dih hinam? Khamthei a kibol ihiu le, khaini mom ihiu le ngau hiti uve. Kani lei bol ihiu le ngatau hite, koima kiseipeh peh ngai poi. Dan a ngai poi. Koi ham acha, achanu achapa lungset lou dinga? Koi ham atu acha khankho ding gelkhoh lou dinga? Mi mi u hilou ham? Tuni khoa i thilbol u, i decision lah u hin, amaho khankho ding ahi bouve. Eiho jing le thai a i kichai ding u ahi. I kichai nung u le mi soh a pang dinga natu nachate nanop hinam? Kei vang ka nom poi, sopite ho, ka nom poi. Upai umlou ahi poi. Upai aum e. Vannoi leiset neipan ka tun ding nahiuve, ka sei ngai phot uvin, na gamsung sutheng uvin, hung kisutheng matha uvin. Lhagao mangthai na tam tauve, ka lhacha hon lhagao mangthai in pui loi loi uvin atiu hi. Ka henga hung uvin, chilai mun a thahatna hung kilah uvin. Chivang tao khom uvin, lungkhatna na pe uvinge tile nam lamkai ho a na lhei lhei nalai u ham? Hung tao khom pou pou uvin. Chuteng le a result i mu ding ahi. Na chol behseh tauve. Pathen na doudou na jong na chol behseh tauve. Sopite ho ka kipah e. Hiche hi Pathen vilna i hetthem uva, i pom them teng ule ka sam ka tan chom ding ahi. Hiche hi Pathen in eiseisah hi, ka kipah e. Ka kipah e.